Ngoba uthi ngafana lapha ende. Angifuna ntsasiyanya. Ngoba uthi mayekhuluma ubonele kwehleka kancane. Ngoba uthi uzosizwe izindaba ezizoqala. Wabona uphila manje. Ngoba uthi uyosika lapho. Uthu. Victory. Thashele. Jo. Ngoba uthi maye. Jo. Ngoba uthi maye. Sebethi mnathi. Ngoba uthi ngekonzo kuqala. Manje madoda. Mtatolo Ubaba wami. Mtatolo bontatolo. Ubaba wami kile kupa kule nginthabelisi. Uba uthi ke ngoba ukala umthandazise. Ngeke mmaro namema matshoso. Ngoba uthi uthandazise nomama wethu mama Mazisi. Mamtolo. Ngoba uthi mama Mamtolo. Mamtolo. Ngoba uthi mama Ngamandla phela. Amen. Wotho. Amen. Ngiyabulela. Nene ngiyabulela. Mama ngiyabulela. Ngiyavuya nami ukuba nani apha namuhla. Akuvula umkhithwa waprofeta. Nami ngilithakazese ukuthi ngithethelelwe. Emkhohlakaleni yami. Ubusuke apha kum. Ngijonge phambili enqamlezweni. Enqamlezweni manje. Ibe ngamaqhawekazi komama. Ibandla malinde ngamandla. Tshebetso ha eme ka matla le lona bontate. Uba uthi siyeke ukuthi baba uyaphatha. Mara ke jwa empa ka nnete o pelo empena ha ke tsebulang ka jang ke tla bua eng ka pelo ga ke batla uba ke le mo fela ba le ke mo etsa di fela pelo empena ha ke batla uba uthi ka ma withiso embi baba angifuni tatolo hayibathi amen kanini komse ngempela angifuni tatolo hayibathi ngishopana mangithanda tatolo kanini Amen. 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 I was not spiritually born to hate other people. Kempe. Born to hate other fellow brothers and sisters.
sipati. Oba ukuthi abobaba nabomama. Oba ukuthi abomama bomahloko. Oba ukuthi bosisi nabobhuti. Amen. Oba ukuthi ngamaqhawe ngempela. Oba ukuthi ibambeni kanje bantwana bakaMazi. Oba ukuthi angeke asilahle. Oba ukuthi uyakusikelela ikhethelelo lalapho.
kube nani. Bomna le bontate. Omama baba. Thomo ya batswadi. Ngeba lapha ngokuthuya abazali. Tateni Obaba noma. letsatsing lena la kajeno. Leli langa lanamhlanje. Re kanisetse setjhaba sa Morena Modimo. Ukuthi phakamisele isizwe seNkosi uNkulunkulu. Lengolo la letsatsi la kajeno. Incwadi ya leli langa lanamhlanje. Lengolo la rona leo re le fuwang. Incwadi yethu esiphiwayo. Re le fumana lengolong bukeng ya Mateo kgaolo 27. Lapha encwadini kaMateyu sahluko 27. E balwa ho tloha temaneng ya pele Yawufundwa kusuka evesini lokuqala. e felle temaneng ya 31. Phelele lapha kuverse 31. E biye e qale futhi mane ne bo 32. Ye futhi iphinde ifunde iqale lapha kuverse 32. Io fella mane ne temaneng ya 56. Yawugcina lapha kuverse 56. Lengolo lena ka taelo ya batswadi le tla balwa ha tjena. Le ncwadi lena ngesilayezo sabazali yawufundwa kanje. Le tla balwa ho tloha temaneng ya pele le felle ho 31. Yawufundwa kusuka evesini lokuqala iyophelela lapha ku-31. Ho rapelwe. Bose kuyathandaza. Ka mora thapelo Ngemva komthandazo bese liqhubeka ho tloha temaneng ya 32 besinakutshekwa kusuka lapha evesini ya ka-32 fella temaneng yane ya 56. yokuma lapha kuverse 56. Lengolo la rona le tla balwa ka maleme a mabedi. Incwadi yethu yawufundwa ngamalimi abe mabili. Sesotho le Sezulu kapa Sesotho. IsiSuthu nesiZulu noma-ke isiXhosa Le balwa ka maleme a mabedi. yawufundwa ngamalimi abe mabili. Re tla le kopang ka thapelo bomme le bontate le soka le balwa. Sawuyiqala ngomthandazo incwadi ingakafundwa bomama nabobaba. Bese re behang le babadi ba rona ka thapelo. Bese sibeka nabafundi bethu